Woi, mantap, dapat 2. Mantap, mantap. Dapat lagi Kang Haji Iqbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya rencananya mau mancing. Sebelum berangkat, ini teman bikin umpan ikan dari mie, tepung, biskuit, dan terasi. Ini caranya disatuin, dicampur. Ini yang bikin ini orang Jawara Banten nih. Jawara Banten. Ini asli orang Banten nih. Jangan macam-macam sama orang ini. Ini cara tutorialnya. Bikin umpan untuk lele dan nila. Insya Allah hari ini saya mau mancing sama teman-teman ke daerah Ajijiyah, wilayah Mekah, Saudi Arabia. Di sini jam berapa, Pak Ji? Sekarang menunjukkan jam 3.31 katanya. Pas lah, bentar lagi berangkat. Ikuti terus video saya, jangan lupa dukung, like, komen, dan subscribe. Dan ini alat pancingannya. Ada berapa Kang alat pancingannya? Gak banyak sih, sekitar 4 biji lah. Nah, ini untuk persiapan 5 orang. Mungkin yang mancingnya 3 orang. Mudah-mudahan. Nah, ini pancingan-pancingan Mudah-mudahan hasil maks di Arab Saudi. Mudah-mudahan hari ini mancingnya dapat banyak. Oke, lengkap ya, cek ya. Ya, cek dulu. Rada nyangkut ini. Ya, oke lah. Dan sekarang kita mau berangkat untuk mancing. Ini ada teman 4 orang. Dan sekarang lagi nanya-nanya ongkosnya mau pergi ke tempat pemancingan. Dan sekarang kita mau berangkat ke tempat pemancingan. Ayo ikuti terus. Jangan lupa like, komen. Yalla, assalamu alaikum. Apa mau berangkat? Naon mancing sebutan. Ini minta. Yaman ya, Chef. Yaman ya, masalah. Kurom Yaman. Masalah. Masih sama kayak megang ikan ya, bener. Ini kita udah turun dari mobil. Dan ini posisi kita nyebrang dari jalan. Ini kita mau menuju tempat lokasi pemancingan. Seperti inilah suasana di Arab Saudi. Ini ada gunung bebatuan. Suasananya sangat gersang. Dan ini teman-teman nih. Teman-teman semuanya ini dari Banten. Katanya di sini ada sungai yang bagus. Dan hari ini saya ikut sama teman yang udah sering kesini. Dan saya penasaran kayak gimana tempat pemancingan di sekitaran Mekah Mukarramah. Di sini panasnya, ampun, walaupun sudah jam 4 sore, lumayan panas. Kita sudah sampai di tepi sungai, dan seperti inilah sungai. Sungai kecil tapi Masya Allah airnya jernih. Gak nyangka saya ini ternyata di Mekah ini ada sungai seperti ini. Tuh Masya Allah. Dan pepohonan di pinggir sungai ini, rumput-rumput sangat hijau. Ini rumput-rumput hijau yang ada di pinggiran sungai kecil. Di tanah yang gersang ini, tuh gunung-gunung, panasnya minta ampun. Tapi airnya ini sangat jernih, teman-teman. Kita lihat tuh, apakah di sini ada ikannya? Kita lihat. Oh, ternyata banyak ikannya tuh. Ikan nila di pinggir-pinggir.
Ini ada pohon yang berbuah, saya nggak tahu namanya ini. Pohon apa ini? Buahnya lumayan gede. Siapa yang tahu komen di bawah kolom komentar ya. Nggak tahu ini buah apa ini. Tuh bagus. Ini kita mau cari tempat yang memungkinkan ada ikannya yang pas untuk dipancing. Tuh. Ternyata makin kesini air sungainya makin lebar. Kita harus hati-hati karena ini bebatuan. Sangat berisik sama mesin air, mesin penyedot air tuh di sana tuh. Ini buah apa ya namanya ya? Ini banyak sekali buah pohon. Pohon apa ini? Ya kita ke bawah, ke atas. Nih bebatuan ini. Kalau di sini ya sia-sia. Kalau di Indo ini udah menjadi rupiah kayaknya nih. Dibikin rumah. Bebatuan sangat besar. Ini kita sudah menemukan lokasi pemancingan yang banyak airnya, yang banyak ikannya. Tuh kelihatan ikannya tuh banyak. Sampai tuh kelihatan ikannya tuh banyak. Iya kan, bukan mengambil kancing. Teman-teman sudah siap untuk memasang pancingan, memasang umpan untuk memancing ikan. Tuh ikannya tuh, ikannya lumayan banyak teman-teman. Tuh kalau bawa jaring mungkin dapat banyak ini. Kelihatan tuh ikannya tuh, kelihatan tuh besar. Ini teman-teman sudah mulai untuk memancing. Tuh dan terlihat ikannya. Ini airnya sangat jernih teman-teman. Tuh ada ikan tuh, ikan di pinggiran batu. Ikan nila. Bismillah, bismillah supaya dapat banyak. Kita lihat ini Jawara Banten nih, mancing. Bakalnya dia dapat apa enggak? Pakai mantra-mantra enggak nih? Woi, harus pakai mantra ini orang Banten nih. Woi, dapat satu nih, Jawara Banten, masya Allah, mancing mania. Mantap. Walaupun kecil ikannya nih, baru permulaan ini. Mudah-mudahan dapat banyak. Nih sungainya teman-teman, kelihatan. Woi mantap, mancing mania dapat 2. Wes, orang Cijaku nih, Cijaku Banten nih. Nih Papenghulu nih, Papenghulu Tangerang ini nih. Mantap,
Kang Haji Iqbal dapat ikan bungsunya. Ikan bontotnya. Dapat lagi Kang Haji Iqbal. Woi, mantap, dapat 2. Mantap. Dapat lagi Kang Haji Iqbal. Dua. Wes, mantap. Wes, mantap. Sekarang di Mekah menunjukkan jam 6:05. Kelihatan tuh makin mendekati maghrib, mendekati malam, ikan makin muncul karena cuacanya mulai dingin. Tuh ikannya teman-teman banyak kayak di kolam aja ini. Dapat lagi tuh Kang Haji Bandi, dapat lagi. Wes, dapat lagi. Hasilnya lumayan banyak nih. Mungkin udah dapat 1 kilo ini, sama airnya 1 kilo. Sama batu. Hey, wes, dua-duanya dapat nih. Bapak Ngulu dapat juga nih. Woi, gimana itu bisa tersengkol? Kang Haji Iqbal tuh sendirian, nggak ada yang ngajak ngobrol. Kang Iqbal, ngobrolnya sama ikan aja.
Ini sudah waktu sholat maghrib, kita istirahat dulu, sholat maghrib dulu, nanti pulang sehabis maghrib. Ini teman sambil nunggu antrian sholat maghrib karena bawa sejadahnya cuma satu. Wes, kita mandi di sini, airnya jernih. Tuh, Mama Buya tuh, Bapak Pangulu. Katanya mau sholat dulu. Kang Haji. Wes, dapat belum? Gimana nih mancingnya nih? Oh ini mantap ini mancingnya wanginya ini. Lebih dari Dapat banyak enggak? Wes, dapat si bungsu. si bungsu. Gila. Tuh teman-teman, mancing di Mekah, Aduh. mancing nila. Baik. Nah, ini dapat Kang Haji Iqbal, dapat Jawara Banten nih, dapatnya nih, dapat banyak lumayan nih. Nih dapatnya teman-teman nih. Karena gelap saya pakai lampu, sedang maghrib. Udah dapat satu aqua. Ini sudah mulai gelap dan sudah masuk waktu maghrib. Bentar kita mau antrian sholat dulu, dan setelah ini mungkin mau melanjutkan mancing di malam hari. Mudah-mudahan setelah maghrib dapat banyak. Tuh di sana ada mobil dua, ternyata itu ada orang, mungkin orang Saudi atau orang Yamani, sama-sama mancing atau mencari ikan. Tuh di sana tuh ada orang yang bawa jaring. Oke, karena kita ini sudah malam, sekarang mau pulang menuju tempat atau menuju rumah. Buat hari ini selesai sampai di sini. Untuk hari ini sampai di sini saja. Sekarang menunjukkan jam 7 lewat 30. Ini hasilnya hari ini. Oke, sampai di sini.
Jangan lupa dukung channel saya, like, komen, dan subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe Mantap. guys. Dan jangan lupa dukung channel Kang Hadapi Jasin nih. Subscribe, like, share, komen. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau pulang mencari mobil untuk tumpangan pulang ke Askan. Nah, ini dapat. Ini jalur dari Jeddah dan kita mau ke Askan. Gimana, seru-seru? Masalah. Ini kita sudah sampai di camp Bin Laden. Nih hasilnya nggak dibawa nih, sama teman satu lagi dibawa kabur. Ini teman-teman nih, camp Bin Laden Service. Ini camp pekerja Masjidil Haram. Kayak asrama nih. Ini kita sudah sampai. Ini tuh camp saya nih, gedungnya yang ini. Bukan gedung camp saya, tapi gedung camp para teman-teman. Kita naik. Nih teman-teman, ini camp Bin Laden. Kita mau melihat hasil mancing di malam ini. Bos, lihat, nanti lihat. Sekarang sudah datang ke kamar nih. Nih ada ini, ada buronan mitoha. Ini hasil dapat mancing di hari ini. Tuh banyak. Lumayan, mungkin dapat 8 kiloan. Ini dapat mancing semua.